Jinoe seolah-olah aneuk watée tajok bak dayah seolah-olah hana masa depan. Meunan cit aneuk-aneuk inong hai teuh meukawen ngon teungku kolot. Ngon soe si jih? Ngon awak sôk bajée dinas nyang keunong patu meukilat. Sibuleuen gaji 200. Gaji sibuleuen 200, bajée meukilat, teungku simalam 1 juta. Beuklam di daerah Aceh Tamiang 4 juta seudeukah, malam nyoe hom lé padum. 4 juta teungku simalam, simalam. Maka peurumoh lôn cukup seunang, ya Allah. Kukheun bak peurumoh lôn, "Sayang, andai kata malam ini kuberikan uang 10 juta untukmu dan aku pulang, mana yang kau pilih?" "Uangmu saya pilih, kamu biar nggak pulang nggak apa-apa." Nyang ban peurumoh lawét nyoe, bu, macam-macam. Peurumoh lawét nyoe peureulée leubeh, peureulée péng ngon lakoe. Nyoe lôn tanyong bak droe, jawab yang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Mi, andai kata malam nyoe geukheun lé lakoe neuh, "Ho neumai, nyang pat péng 15 juta, lôn kujak meurantau sibuleuen." Peue neutham lakoe bèk jak meurantau, peue neucok péng 15 juta? Deungoe. Deungoe, putra icok. Tanyoe leubeh göt hana, teungku, leubeh peunteng péng. Sabab peurumoh geutanyoe teungku ka Rita Sugianto. Rita Sugianto hana lakée sapeue pih. Aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan. Nyan Rita Sugianto, nyoe peurumoh geutanyoe. Aku tak minta dirimu, yang ku minta isi dompetmu. Nyan lawét nyoe ku, meunyo hana péng, kolor deh teumirah ku. Keu beurah mantong. Ka. Hai tem nunggu. Aneuk ngon soe, ngon soe jadi na, ngon soe si kontraktor. Imeukawen. Sibuleuen imeukawen. Minggu phon ipo moto Pajero Sport, bangga that i. Mamai bangga kheun, ka geuseunyak lôn. Linto i kontraktor. Ku lagée linto lakoe aneuk kah teungku. Minggu keudua, ka ipuwoe moto Avanza Veloz, maken minggu maken ubit laju moto. Minggu keulhée, ka ipuwoe moto Carry. Minggu keupeuet, paih jibeli meukawen kai, tamong moto polisi u rumoh. Tageulet ma geurupa jih agen tabu-tabu u rumoh. Nyan barô aneuk inong klik bak sagoe bintéh. Ya Allah. Pakon meunoe nyang lôn rasa, ya Allah. Awai geumeujanji bak lôn seutia seuhidup seumati, hari ini aku yang hidup, dia yang mati, ya Allah. Ya Allah. Nyoe cukup malée di teubiet di rumoh, ya Allah. Pulom jiteupeue lé Irana. Irana cukup tajam haba. Ngon sikin saleh tajam haba jih. Nyan meunyoe tateubiet rumoh jiteupeue lakoe dalam peunjara jih, na peue lagée taikat keureutah bak kuah thée rata peue nyang peugah. Meunan teubiet dari rumoh, ya Allah. Dan mata kau bintéh. Merana. Ku merana derita yang ku rasa. Geutuek yah likot, gali. Kali geupeugah lé ayah ngon bintéh ngon keudidie nyan keunan jih. Hai dem teungku, teungku. Seolah-olah hana masa depan neuh. Jinoe aneuk geutanyoe nyang intat-intat bak dayah teungku kan bermacam-macam model na aneuk. Nyang capiek na i dayah. Nyang mata sarok siblah ujong u, siblah ujong jok pih na i dayah. Nyang klo na i dayah. Nyang co pih na i dayah. Macam model na i dayah teungku. Na i dayah teungku nyang capiek teungku. Igob ka ié beuet jih barô trok. Igob ié beuet jih barô trok. Trok jih u balée teungku ka geutôb kitab, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Geukheun lé teungku, pakon teulat trok keuh bak kujak, pumoe siblah. Na juga nyang bak dayah Teungku, nyoe bukan tahina Teungku, memang realita terjadi. Na bak dayah Teungku, aneuk jiyue intat lé mak, nyoe kon tahina, nyang sarok Teungku. Mata sarok, watèe eu teudeungoe kon teudeungoe, peugah haba, cot nyang listrik. Watèe peugah haba nyoe idong ikeue nyoe. Orang nyang ko? Tanyoe idong tadong ikeue nyoe. Orang nyang ko? Teuingat dia, hoi, eu, kucong u lé. Oh, ngon ba u peugah haba ngon nyoe. Orang nyang ko? Tanyoe hana tahu, hai pergi ngon kucong u peugah haba. Baru imat jaroe tanyoe gok-gok. Hana jak, Teungku, oh, ngon lôn, ha. Na nyang sarok. Na nyang syok tu dia. Lôn tanyong bak droe. Droeneuh na tom na teumé polisi syok? Watèe razia-razia di Bireuen, na tom na teumé polisi syok? Mi, ilôn sebulan sekali. Sebulan sekali mengisi kajian di Polres Aceh Utara. Lôn kalon polisi cukup ganteng-ganteng bak Polres, rara hi lôn awak nyan mandum. Kok ganteng-ganteng Teungku, hana nyang teumbon, cukup ganteng, hana nyang com sidroe. Na tom lé polisi syok? Meunyoe na cukup gawat kejadian. Watèe razia. Prip! Iyo, prip. Ka deungoe. Oi. Mana ni menengah? Mana ni tengok nama udah mak meni ni. Kalau kan ruang ni, kalau nggak, mana? Tinggal dia, pui peugah mai. Lôn tanyong, meunyoe lagèe nyan polisi razia, na yo? Na yo? Na yo? Na tom na teumé polisi capiek? Watèe razia cukup gawat kejadian. Selamat pagi. Na yo deungon polisi? Taplung ada nyang peuet bak tiang deungon polisi. Pak, kejar, Pak, kejar, kejar, kejar. Tapi polisi hana meunan, polisi gagah. Iteumé geutanyoe razia, pajan iteumé beungoh. Selamat pagi, Pak. Iteumé bak tanyoe pajan tiep uroe, selamat siang, Pak. Iteumé tanyoe seupôt, selamat sore, Pak. Paih iteumé beungoh, selamat pagi, Pak. Tahu dia, ureueng Aceh, bahasa Indonesia dia. Berpohon-pohon, berbata-bata. Meubak-bak dia. Dia nyang lé polisi. Selamat pagi. Pagi juga. Bapak mau ke mana? Saya mau intat linto. Ke mana Bapak mau intat linto? Ke Banda Aceh. Di samping siapa? Mana milik saya, Pak. Itu koper-koper di belakang itu milik siapa? Punya kami berdua, Pak. Tolong keluarkan. Ya, Pak. Ada acara apa di Banda Aceh? Tinggal, putra kena khun. Nam kawé dia nak ngomong. Pesta anak kuman, Pak. Nyang model-model meunan, Pak, kan, insya Allah. Maka keunong tapak watèe masa konflik keu nyawa. Ureueng geutanyoe keunong tapak watèe masa konflik, bak tentara keu nyawa. Itanyong lé tentara, "Siapa bakar ini rumah?" Pah na bakar, "Saya bakar." "Eh, benar kau bakar?" "Iya, saya bakar." "Siapa yang mau jamin di sini?" "Saya jamin, Pak." Ngon di samping jamin. Tuam tum keunong tapak bak tentara. Rupa jih nan geutanyoe baka, sidroe teuk jamin. Maka peugah teuh salah akai tentara, padahai bahasa Indonesia geutanyoe. Neu, Pak. Dan ramé, hana. Watèe 17 Agustus. Ho ka Bagasi. Iron Bagasi ka geuring ikut-ikut upacara ngon wayang. Hana 17, ilôn guru ikut upacara. Hana takalon nyang ikut upacara, nyang jeuet pimpinan upacara nyang co, nan teumé co. Oh, ya. Seluruh. Baik, umpamanya. Oma. Ah. Ono. Ke mana? Nak merah murni. Oma. Ah. Nyan ambulan na peue ikut ureueng maté. Padahai 17 Agustus uroe sakral. Tapi bak 17 Agustus ureueng nyang gagah tu, pimpinan upacara. Kepada sang inspektur upacara. Hormat! Tegak! Kita menang. Untuk mengenang jasa-jasa pahlawan yang telah gugur dalam peperangan, mari kita yang semua ada di sini heningkan cipta. Mari kita heningkan cipta, dimulai. Plak dan plak, tabuka ilmu itu. Ya. Halo. model Teungku. Mak meunyoe na i dayah Teungku tinggai 15 thon jeuet keu Teungku, Teungku cok, iwoe gampông ipeudong dayah. Pulo man nyang model-model aneuk geutanyoe, geukheun lé, "Oh, meuet nyoe, meuet nyoe, meuet, meuet, meuet." Aneuk dia yuru nyoe, "Ah, meuet nyoe, meuet nyoe, meuet, meuet." Geukheun lé, "Ah, ma, ah, min, ah, me, um." Geukheun lé aneuk dia, "Ah, ah, ah, eh, ah, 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 ah." Geukheun lé, "U, eh, ah, u, eh." Ah, u, eh, lima, ah, ma, ah, ma, ah. Lôn tanyong, meunyoe model meunan, Teungku, ék makmu dayah? Geukheun lé Teungku, nyoe mangat, mangat, nyoe mangat, mangat. Moh ureueng inong, moh ureueng agam, meu'èh. Moh ureueng inong, moh ureueng agam, meu'èh. Iwoe aneuk deh, peugah bak mak i rumoh. "Mak, ku gawa Teungku kèe." Pakon neuk? Geupeugah lé Teungku lôn, boh ureueng inong ngon boh ureueng agam bèk ék. Padahai geupeugah boh ureueng inong, boh ureueng agam han geubri ék. Boh ureueng inong, boh ureueng agam, meu'èh. Meunyoe model meunan-meunan Teungku, ék maju dayah, ék göt gampông. Han Teungku. Maka, aneuk geutanyoe apabila ingin aneuk menjadi anak yang soleh dan soleha, beuna antarkan mereka ke dayah. Nyang keupeuet, apabila peureulèe aneuk soleh dan soleha, yang keempat apa? Yang keupeuet harus adalah doa daripada ibu terhadap anak. Mi, doa walidain, doa anak, dan doa anak dan doa ibu terhadap anaknya, dan doa anak terhadap ibunya, itu mustajabah indallah, geuteurimong lé Allah. Maka droeneuh mi bèk neumeudoa nyang kon-kon keu aneuk. Neumeudoa nyang göt-göt, bahkan sunnah meudoa nyang göt-göt keu aneuk dan sunnah peugah nyang göt-göt bak gob terhadap aneuk geutanyoe. Nyoe ladôm ma lawét nyoe lakèe meu'ah, mungken hana i gampông nyoe. Keu aneuk bui geukheun. Nan binatang. Geukheun lé mak, "Nyak, kajak keudè siat, ayo kujak, mak, mak, ayo kujak, kajak siat, ayo kujak." Lagèe bui ka. Lagèe bui dikheun keu aneuk teuh. Aneuk geutanyoe ka carông. Aneuk geutanyoe carông teuh. Iduek ju bak kama, prang iduek. Adék i sampéng. Adék, "Biar bang. Dek, dek. Mak bui." Droeneuh, "Abang bui." Kah? Adék bui. Ikheun lé adék saboh teuk, "Bang, bang, bang. Na bui tuha sidroe dikeue." "Soe bui tuha?" "Nèk, teungoh-teungoh." Geuwoyah ngon honda. Titit. "Dek, bèk ka karu, ka iwoe bui agam." Meunyoe meunan keujadian di gampông, cocok lagèe nyan takheun nan keu aneuk. Maka mi bèk kheun-kheun nan binatang keu, doa kepada orang tua. Beugöt, meunan cit droeneuh mak neumeudoa keu aneuk dengan doa yang lembut, karena doa orang tua diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keulimong, apabila peureulèe aneuk beusoleh dan soleha, yang kelima harus ada apa, Teungku? Jangan pernah makan benda yang haram. "Kullu lahmin nabatal minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, ingat, neraka cocok baginya. Geutanyoe ayah, tamita péng, kon deungon cara nyang haleue. Geutanyoe mak, tamita péng, kon deungon cara nyang haleue. Droeneuh ayah, neumita péng deungon kon cara nyang haleue, neubri keu aneuk, jeuet keu darah gapah. Meunan cit geutanyoe nyang muda-muda, apalagi lawét nyoe teungoh ngeutren na game chip online, game PUBG. Tokui teubiet game pap leumo. Nyoe na game PUBG, kemudian na game putra na nyan. Bos sekitar, bos sekitar, kiban putra na. Oh, chip. Chip. Saboh B 70. Bloe chip nyan meunang bak chip, hareuem. Tacok péng nyan Teungku, tapajoh, jeuet keu mani kam. Lakèe meu'ah ayah, jeuet keu ie mani geutanyoe, jeuet keu sperma geutanyoe. Malam taberhubungan ngon istri geutanyoe, jatuh mani kam geutanyoe terhadap rahim istri kita, menjadi buah, jeuet keu aneuk Teungku. Taintat bak dayah aneuk, igrob pageue. Haba geutanyoe hana ideungoe, pakon? Kareuna ladôm ureueng chik jameun geukheun, "Mangkok batat kah, batat." Ci ié hana göt kah? Memang ci hana göt ié riôh. Maka nèk-nèk nyoe kon göt geukheun ci ié hana göt, ci hana göt, meunang bak judi. Maka nyang pajoh-pajoh benda nyang haram, fannaru aula bih, neuraka cocok baginya. Mi, meunaroh cok-cok jilbab baroesa. Caleg. Bèk caleg. Serto. Nya, nyang cok-cok péng caleg. Bèk neunueng aku turi nyoe. Nyan jilbab-jilbab nyang neupakè ka ata caleg jok. Nah, nyan nyang cok péng caleg. Jok pulang. Kabeh lakèe idin. Nyang paléh geutanyoe teungku péng cok top hana. Na tim ses di 200 droe, puwoe aneuk 15 aneuk. Abéh péng-péng caleg bibé na gara-gara geutanyoe. Hareuem. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Pakon aneuk geutanyoe batat ngon geutanyoe? Pakon aneuk geutanyoe kreueh ngon geutanyoe? Ingat, mungkin kita pernah mengkonsumsi makanan yang haram. Maka berdoa kepada Allah, lakèe pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala, beugeupeuamphon lé Allah. Apalagi nyoe geutanyoe di dalam buleuen Syakban, buleuen geuangkat amal geutanyoe lé Allah. Amal ibadah geutanyoe geuangkat lé Allah. Na ureueng-ureueng nyang hana geuangkat amal lé Allah. Salah saboh jih yaitu ureueng nyang syirik kepada Allah. Salah saboh jih ureueng nyang akalur riba, ureueng pajoh-pajoh harta-harta riba. Meunan cit droeneuh mak, mak, droeneuh mak nyoe lôn peugah malam nyoe. Droeneuh syurga ada di bawah telapak kaki suami anda. Sejahat-jahat apapun suami anda, syurga ada di bawah telapak kaki mereka. Mi, na dong jok-jok syurga? Ha? Na dong geuglueng? Ha, meunyoe geuglueng hana bupu nyang geujok syurga, mi. Na dong di peurumoh lé nyan daglueng tiga bak KUA ya peugah. Kai peugah KDRT. Sayang teuh KDRT. Bacut-bacut ka KDRT. Weueh lôn watèe kuingat keu KDRT tu. Na teuingat baroesa keujadian di Jakarta, si Lesti. Na teuingat baroesa si Lesti di KDRT lé Sonan. Kibra. Sehingga keu lagu lé Lesti, "Abang." Nah, cit jeuet, awak nyoe bujur nyoe. Nah, maka mi syurga ada di bawah telapak kaki suami. Maka droeneuh mi peugah abang lakoe beugöt. Pakon beugöt mi? Karena syurga ada di bawah telapak kaki mereka. Apabila suami geutanyoe ridha terhadap geutanyoe mi, dakhalal jannah fi ayyi syai'il bab. Silahkan tamong syurga, teuteuh galak pintoe neuk tamong mi. Yang penting harus ada ridha suami. Geukheun lé ureueng inong, "Man teungku suami lôn hana geuseumayang." "Kon urusan droeneuh." Ha, kubela droeneuh. Lakoe hana seumayang, itu bukan urusan anda. Hana geupuasa, ka geutan geuh. Hana geuboh jakeuet, hak geuh nyan. Pakon? Yang penting droeneuh takzim kepada suami. Sejahat-jahat apapun suami kita, syurga ada di bawah telapak kaki mereka. Mi, kamoe hebat. Kamoe ureueng agam hebat, pakon? Beureukat droeneuh ureueng inong. Kamoe ureueng agam hebat, geutanyoe ureueng agam nyoe i luwa, i luwa singa teungku. I luwa gob dan jeuet lakèe poh teungku. Tapi i rumoh Hello Kitty. Ngon peurumoh talo teuh tanyoe teungku. Hebat ubé reman, ubé reman jih. Ngon peurumoh teuh teupluk keuramat. Ureueng inong karena geupeugah lé Allah makhluk halus teungku. Ureueng inong geupeugah lé Allah makhluk halus. Ngon Iblih halus geuh nyan. Maka hebat-hebat geutanyoe ureueng agam, talo ngon peurumoh teuh. Hana patéh nyang bak geuchik bah. Geuchik hebat uroe nyoe jeuet keu geuchik beureukat doa peurumoh. Lôn malam nyoe hebat jeuet lôn jak dakwah beureukat doa istri tercinta. Abi jeuet keu pimpinan dayah beureukat doa istrinya. Geutanyoe nyang ka hadir-hadir keudroe beureukat doa istri. Hebat kita beureukat doa istri kita. Hebatnya Presiden Soeharto. 30 thon jeuet Presiden Soeharto. Republik Indonesia hebat Soeharto. Pakon hebat? Karena ada Ibu Tien di sampingnya. Ureueng inong peurumoh. Hebatnya Presiden B.J. Habibie, Presiden Republik Indonesia. Hebat B.J. Habibie. Pakon hebat? penemu pesawat terbang, hebat B.J. Habibie. Pakon hebat? Karena ada Ibu Ani di sampingnya. Ada Ibu Ainul di sampingnya. Hebatnya Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, Panglima Perang dan Presiden Republik Indonesia, hebat Teungku, pajan hebat. Dikala ada Ibu Ani di sampingnya. Tanpa terasa lé geutanyoe Teungku, berkat doa peurumoh geutanyoe jeuet hebat. Maka meunyoe peureulée beuleu doa, beuleu peurumoh. Nya, di ureueng inong ka ilap bayu. Tapeugah beuleu peurumoh lah. Geukheun lé ureueng inong meusaboh, hai, tamah lom, ha, tamah, tamah. Teungku, hebat geutanyoe ureueng inong. Teungku. Oh, geutanyoe ureueng agam. Tugaih jaga aneuk kan bak ureueng inong. Tanyoe ureueng agam. Jadi ureueng inong. Lam leumong keu aneuk. Ini ureueng inong, lam leumong, lam kapiek keu aneuk. Pai likot jih, lam geutang jih lom. Neu, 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 neu. Neu. Ureueng inong. Ho, ho, ngeujak keu mé aneuk. Geutanyoe ureueng agam pat aneuk. Kecuali aneuk droe, dua aneuk teupeu. Ipak ngon bak jalan, pat na aneuk, saboh na aneuk. Nyoe watée iklik aneuk peugah lom, deh, lé ngon ipak aneuk kah iklik, kon, kon, aneuk keh, kon, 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 kon. Kon, tapeugah. Neu ureueng inong setianya begitu luar biasa. Maka geutanyoe beutasayang keu peurumoh. Droeneuh peurumoh beugöt meulakoe. Mi, apabila ingin bahagia dalam rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, droeneuh dua boh sifeuet bék na bak droeneuh. Nyoe malam nyoe mi deungoe dua boh sifeuet bék na bak droeneuh. Sifeuet nyang peurtama, watée peugah haba bék meunyék-nyék that. Bék meunyék-nyék. Nyan sifeuet nyang peurtama, bék meunyék-nyék, bah. Ladôm lakoe, geuwoe poh 3 malam. Meunyék-nyék, bah. Assalamualaikum. Kheun lakoe, buka pintoe lé peurumoh. Waalaikumsalam. Bajée daster. Peurumoh geutanyoe bajée daster. Idong jih keu pintoe. Ka neuwoe. Lôn tanyong bak na ulok nyang bahasa. Na meunyék-nyék, cit ka jiteupeue ka tanyong woe, peue tanyong lom. Ka meunyék-nyék, ka neuwoe. Ka teuôt lé geutanyoe, ka mangat duek bak keudè. Lôn tanyong bak geutanyoe ureueng agam, na meunyék-nyék nyang bahasa. Neuteuôt ureueng agam na meunyék-nyék? Bék yo nyoe. Na meunyék-nyék? Ya, ni, ya, ni, ni tanda. Na meunyék-nyék? Ni, ka neuwoe. Ka mangat duek bak keudè. Mangat bacut. Lé beungoh sampoe seupôt duek bak keudè. Na le lagot malam nyoe. Padahai cit tateupeue lakoe geutanyoe geujak u keudè ka mutang ié ka meukat. Tapi takheun cit le lagot malam nyoe. Pane na kuat meukat, kan kuat duek, kuat meurumpok, ngon soe na meurumpok, ka tanyong ngon soe. Ngon tihim. Tihim tok. Tihim beureunuan. Sabab ureueng inong peureulèe tok mandum. Walaupun tapeugah hana geuturi, teutap tanyong. Tihim tok. Tihim beureunuan. Man pakon trép that neuduek ngon tihim, barô iwoe i Malaysia. Peubuet i Malaysia. I meukat. Peue i meukat. Meukat bajèe. Peue bajèe. Icah ureueng agam hai poh 3 malam. Peue bajèe. Bajèe maka. Ka meulayi ureueng inong, ita baju, oh, bèk ma-ma that, ma droeneuh. Teutap dawa, makai droeneuh ureueng inong, haba meunyék-nyék, nyan bèk na. Nyang keudua, boh bak sifeuet droeneuh nyang keudua, bèk teuga that teumanyong. Bèk teuga that teumanyong. Haba meunyék-nyék bèk na, bèk teuga teumanyong, insya Allah akan udép bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah lam rumoh tangga. Man kiban cit Teungku watèe geuwoe lakoe teuh, bèk tanyong pane woe. Putra cit Teungku tanyong peue ék neuh. Nyan lé malam nyoe woe eunteuk tanyong bak lakoe. Poh 3 malam geuwoe lakoe bak keudè, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Geuteu'oh lé peurumoh, "Waalaikumsalam." Peue ék neuh? Tanyong. Geukheun lé lakoe, "La ilaha illallah. 18 thôn ka geumeukawen, barô malam nyoe tanyong peue ék. Peue Lailatul Qadar bukon?" Peue ék nyoe? Geukheun lé peurumoh, geukheun lé lakoe, "Oh, meunyoe ka tatanyong peue ék, tapeugöt lé teh tarék saboh." Geujak ju ureueng inong u dapu, teh tarék. Teh tarék. Tageulét ma geuh tée tarek. Kiban tée tarek. Peurumoh bangai bacut. Tée tarek, tée tarek. Geucok taloe 20 meter. Geucok tée Sariwangi, geuikat geuculok dalam ciriek. Watée geuculok lam ciriek meugeuhu-hu até keu lakoe. Tée tarek, tée tarek, tée tarek, tée tarek, tée tarek, tée tarek. Geukheun lé lakoe, "Ka lheueh, tée tarek, teungoh kutarek." Maka droeneuh ureueng inong bék bangai. Geutanyoe ureueng inong beucarông bacut bahasa-bahasa nyang keren, peumuphom. Peugeuh lé lakoe, "Dek, tapeugöt lé dek siat, peurah. Ié kupi, beukreueh." Nyoe watée geukheun beukreueh, bék na culok lam keulokah. Nyan meunyoe na culok lam keulokah, meusingoh beungoh hana tée kreueh. Soe cit kreueh, lakoe na bak geupreh kreueh. Maka beubeutôi. Ka. Jeuem ka 10.30 lagée janji bunoe. Na saban jeuem lôn ngon jeuem inan? Sama. Kiban. Sambung. Sambung. Bék sambung-sambung mantong. Nyoe ladôm yue sambung. Ka aduh. Tanyong bak geuchik lagi, bang. Di bang bak geuchik. Kiban geuchik? Sambung. Na tamah. Ya. Berarti beureukat sambung. Nyoe teuk jak panitia lagée teuk sambung. Seudeukah bak malam nyang berbahagia raya nyoe 451 ribée. Alhamdulillah. Mudah-mudahan menjadi amal bekal jariah geutanyoe singoh teuh bak Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Maka beugöt. Meunan cit geutanyoe ureueng agam ngon ureueng inong beugöt. Geutanyoe tugaih jaga aneuk urusan geutanyoe, tapi pakon geutem lé peurumoh geutanyoe? Karena peurumoh geutanyoe geupeuék akai lé Allah. Bahkan jimeuakai that. Geupeuék akai lé Allah, akai geubi keu ureueng inong saboh, nafsu 99 boh. Geutanyoe agam geubi nafsu saboh, akai 99 boh. Maka ureueng inong saboh sagai akai, watée taplah ulée, cit péng lam ulée. Nyang ku, ureueng inong mi, nyoe lôn peugah bak droe. Apabila peurumoh teuh sakét, bék neumé bak rumoh sakét, han puléh. Nan mantong rumoh sakét. Meunyoe peurumoh teuh sakét, bék neumé rumoh sakét, ho cit neumé bak toko mu. Nyan rara maté geupuléh. Sabab ureueng inong meunan geupeugah lé Allah, tempat yang aman penyimpanan uang itu pada perempuan. Bank Swiss bisa dibobol, bank BPD bisa dibobol, BSI bisa dibobol, sedangkan bank ureueng inong tidak bisa dibobol. Ho geujulok péng? Nyang keunoe. Nyang keunoe geujulok. Lôn tanyong watée geujulok keunoe, soe beuhe bobol? Ya, bobol. Na soe lé bobol? Hana. Maka ureueng inong tanyoe beusayang. Kiban sayang teuh keu peurumoh, lagée sayang teuh awai watée phon-phon tameucewek. Jameun kiban takirém surat, "Oh, adindaku, siang dan malam kulihat wajahmu, berkedip-kedip cahaya di langit. Oh, Baidah." Hai nan Kak Baidah. Geucok surat lé Kak Baidah geubaca, "Oh, Bang Un." Nan geuh Syamaun, ihôi si Un. Kon Fir'aun. Oh, Bang Un, siang dan malam kunanti dirimu. Engkau bagaikan bintang di langit yang berkelap-kelip menembus cahaya ke hatiku. Oh, I love you. Sehingga tameukawen, Teungku. Lheueh tameukawen ngon gobnyan, seunang begitu luar biasa. Dubna itu saboh semester taga. 6 buleuen. Nyan watée phon tameukawen bak taduek honda mantong beda, Teungku. Oh. Watée tameukawen, phon-phon tameukawen taék honda Vario, Teungku. Nyan jaroe peurumoh geutanyoe, Teungku, inoe, inoe, inoe. Bak pha geutanyoe, Teungku, seolah-olah dunia ini milik kita berdua. Dari inoe tateubiet keudeh u Bireuen, 2 jeuem peurjalanan. Sese, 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 demi honda jaroe peurumoh bak pha geutanyoe, abah peurumoh geutanyoe bak punyueng geutanyoe, watée nyan golom bék punyueng. Sira tamé honda geukheun lé lakoe teuh, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Geuseuôt peurumoh teuh, "Satu hari tak bertemu." Bangga ureueng inong. Pajan Teungku gohlom na aneuk. Pak, nek-nek geutanyoe jameun cukup mesra. Kiban jameun ngon itangen Teungku, gohlom na Honda. Pak, ié droe. Jaroe nek inong geutanyoe, inong ié droe, ié droe. Lagèe ureueng top tinggi Teungku. Senangnya begitu luar biasa Teungku. Pajan gohlom na aneuk. Ka na aneuk lhèe boh, ka na aneuk peuet boh, duduek Honda beda. Awai mat pha lakoe, dudoe mat palang likot. Nyang meunoe mat palang likot. Geuboh plueng Honda sireutoh. Jalan nyoe sireutoh geuboh plueng Honda. Uu, di peurumoh likot. Uu, karare kolor. Uu. Geudeungoe rhem cakram, rhem tuk teujak ubu. Geukheun lé lakoe, geukheun lé peurumoh, "Kiban ré droeneuh na mé Honda gob-gob rubah ka jak nyoe." Lôn peugah peue duek rumoh, bloe ka. Pajan ka na aneuk limong boh. Gohlom na aneuk geutanyoe phon-phon tameukawen, jak idang bu lam kama. La ilaha illallah. Lé peurumoh geutanyoe Teungku jak idang bu lam kama. Ikurong geutanyoe Teungku. Lagèe mie ikurong. Di kama pih hana gipah angén, tu'uem lalang geutiek di biroe. Jak intat ngon idang Teungku, imè talam Teungku. Tapajoh bu Teungku, peurumoh geutanyoe sudah disediakan tisu di tangannya. Oh, sangat indah ya Allah. Pajan Teungku, sibuk leuet. Tisu bak jaroe Teungku, ibeuet ié lam glah mama papa. Di glah mama papa nyan watèe tamong yok-yok jaroe teumeunoe. Cukup panyang glah Teungku, mama papa. Lhèe buleuen, peuet buleuen hana lé glah mama papa, kai geubalek nan. Ka lé mama papa, mami papi. Sigoe-goe Ilham geuh ka lé papi, geukheun roh geukheun pipa. Pajan itheun sibuleuen Teungku. Watèe tapajoh bu geutanyoe bacut-bacut, bacut-bacut, tapajoh bu peurumoh geutanyoe ka duek di sampéng ikheun bak geutanyoe, "Abang, bèk teuga that tapajoh bu, bang boh nyan eungkot muloh lheueh eunteuk lheueh that teuleueng, teuleueng, lheueh eunteuk teuleueng." Pajan itheun sibuleuen. Ka na aneuk dua boh, di likot lam kosmos tateumok keudroe. Pingan geutanyoe pajoh bu ngon asèe, gob pingan asèe. Peurumoh geutanyoe pat, icut bak limeng ku. Watèe tadeungoe lé tanyoe, "Ma, pangkot neupeudua. Kalon laju. Bak biasa. Nyan bèk teuga that neupajoh eungkot, lagèe mie droeneuh. Dan pajoh eungkot tinggai keu geugoe." Nyang bloe eungkot geutanyoe, nyang mie juga geutanyoe. Maka geutanyoe teutap salah bak ureueng inong, bagaimanapun cerita, salah teutap bak ureueng inong. Maka kita disuruh sabar dengan ureueng inong. Karena ureueng inong geupeugah lé Allah lagèe radio, bro. Lôn tanyong radio, bro. Radio, watèe paih siaran ngon hana paih siaran, peue tadeungoe haba radio, peue tadeungoe haba tanyoe radio. Radio peue deungoe haba tanyoe, peue tanyoe deungoe haba radio. Göt siaran pih wajéb deungoe, brôk siaran pih wajéb deungoe. Man Teungku peurumoh geutanyoe teuga that meupép-pép keu geutanyoe Teungku, bagaimana Teungku caranya? Jieb ubat, ubat tidur. Jieb ubat deungon. Ka deungon, ka bareh. Bèk seuôt-seuôt teupeu. Sabab ureueng inong nyang hana seuôt galak, hana galak, tamah yue bareh. Pakon na iem. Meusti geude taseuôt tatu. Kalau peugah droe bèk neujak keudeh hana deungoe, hana taseuôt ta iem. Nyan kon yo hana jiseuôt. Nyan keuh keuneuk. Watèe taseuôt, iroe ngon lôn boh deungon gob hana jeuet. Teutap talot tu. Maka meunan, maka geutanyoe ngon peurumoh beugöt, meunan cit peurumoh beugöt, ngon lakoe beugöt, didik aneuk geutanyoe beugöt, intat keunoe bak dayah. Karena watèe maté geutanyoe beugöt, dikala geutanyoe maté tawoe bak Allah, moga-moga aneuk geutanyoe nyoe akan baca doa keu geutanyoe watèe tawoe bak Allah. Teungoh aneuk geutanyoe baca doa, ibu jaroe baca doa, "Rabbighfirli warhamni." Beureh doa ureueng chik dalam seumayang tu. Rabbighfirli warhamhuma. Mi, beugöt. Nyoe geutanyoe akan tasambot buleuen suci Ramadan. Dua boh kelebihan yang diberikan oleh Allah bagi ureueng nyang puasa lam buleuen Ramadan. Lissaim farhatani, bagi ureueng nyang berpuasa geubri lé Allah dua boh kesenangan. Kesenangan yang pertama, senang dikala berbuka puasa. Lôn tanyong bak droeneuh, watèe buka puasa na seunang teuh? Seunang. Nyan makanan dumpeue na ikeue. Dumpeue na ikeue. Peulom lakoe geutanyoe. Uroe phon puasa cit geuwét-wét bak dapu. Teungoh tapeu geutanyoe geukheun leubeh deh. Nyan krak bèk kaboh, oh. Keupeue neukrak, kuat lheueh meumeulisan deh buka puasa. Geu teungoh geugarot boh timon, nyan pigi kubah. Keupeue neu? Kuat keurabèe deh buka puasa. Dumpeue hawa di lam buleuen puasa, taeu aneuk miet deungon meu'en karét, tapike Indomie meujak-jak. Lam buleuen puasa neugeubri lé Allah Taala, dikala berbuka puasa kita diberikan kesenangan oleh Allah. Seunang, lôn tanyong watèe buka puasa na seunang teuh. Tapi watèe poh 10, karena deuk geutanyoe teungku, ayah, deuk geutanyoe poh 10 sigoe, poh 1 sigoe, poh 4 sigoe. Nyan meunyoe ka ék talewati lhèe boh fase nyoe, insya Allah aman puasa geutanyoe. Meunyoe poh 10 uroe, poh 10 uroe nyan geugeurok beungèh teuh. Nyan muka teuh lagèe umpang teucok teuh. Meukrong beungèh teuh. Jangankan peue laén, manok kunguek beungèh. Manok agam meukunguek sampai rok. Ma keu ka kunguek inoe. Teunak manok-manok pakon, karena pruet deuk. Deuk, atas nama deuk beungèh tanyoe. Karena sigoe-goe lakoe geutanyoe deuk, beungèh. Nyan tanda deuk. Asai ka beungèh, teutap deuk. Ureueng beungèh, tanda ureueng beungèh, deuk. Maka watèe lam buleuen Ramadhan, tapi watèe karab-karab buka puasa, kan cukup seunang teuh, di meja luar biasa. Meja makanan luar biasa teuh, meja seunang luar biasa, taduek dum tho duek. Makanan luar, dumpeue na, bingkang na, Kueh timphan na, timphan balon na, nyan makanan laén pih na teungku. Gado-gado na, picai pih na, padahai gado-gado ngon picai adék abang tuai, lo sit. Leumang pih na. Aneuk atai kuran lé bu, 11 buleuen ipajoh lé bu, sibuleuen tapajoh lé tanyoe, aneuk galang-galeng, nyan pih na. Mi caluek pih na, nyang hana caluek pih na, dumpeue na. Maka kesenangan diberikan oleh Allah begitu luar biasa. Neu, nyan geutanyoe ureueng agam asai karab buka puasa ka meuri keliling, keliling makanan. Lagèe tatawaf. Hana buka eu habéh. Ngon kèe hana buka eu habéh, ka preh. Peugah haba sidroe. Tiba-tiba ka troh buka puasa, tapi buka sunai na susur nè bak meuseujid. Kan ka su turun. Watèe ka su turun, geucok ju ié, geucok, Allah, malah kau tumpu, kau tumpu. Doa ngon ié tiga je tu. Nyan ka meuli duek keunoe ureueng agam ka duek ju. Nyan buku ngena seupôt. Buku ngena seupôt, seupôt ju, buku ngena nunggu. Terakhir seupôt aneuk galang-galeng. Meuhai ék dilée keunoe, keunoe meukumat bak dagueng. Nyan geutanyoe ureueng agam watèe ka buka puasa, hana lé peugah haba, teungku, ka model peugah haba isyarah, teungku. Azan berkumandang di meunasah. Hayya 'alas shalah. Azan berkumandang. Geukheun lé lakoe, geukheun lé peurumoh bak lakoe, "Abang, hana neujak u meulasah neuseumayang Maghrib." Di lakoe hana peugah haba lé. Hana lé, hana lé. Brat agah, hana galang-galing ru. Tiba-tiba. Seumayang tarawih, muka meukurong tu. Seumayang tarawih tu, pak geudong bak saf phon. Na saf di likot 15 boh saf tu. Meuseujid keramik. Watèe geurukuk tu, watèe geurukuk kan ha haba, "Subhana rabbiyal a'la." Meugeurukuk tu, "Subhana rabbiyal a'la." Plup, plup. Aneuk galang-galeng geuloe tu, meuieu tu. Meuieu bak saf keudua. Geukheun lé ureueng sampéng, "Soe nyoe? Meukilat that ke?" Tinggai ieu sampai trok saf likot. Sampai trok bak ureueng inong. Geukheun lé ureueng inong, "Soe nyoe?" Geukheun lé ngon sampéng, "Bèk kapeugah haba lam seumayang hai." Geukheun lé ngon sidroe teuk, "Ka karat lom kapeugah haba." Na ngon sampéng teuk untông kèe na peugah haba. Ka syok gara-gara aneuk galang-galeng geutanyoe. Maka lam buleuen puasa kesenangan diberikan oleh Allah dikala buka puasa. Maka sunnah buka puasa dengan peue, Teungku? Aneuk kurma, dua aneuk. Jieb ié saboh glah. Lheueh jieb ié baru, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Baru pajoh. Peue-peue na bacut baru taseumayang. Seumayang tarawih. Baru aman taseumayang. Sholli sunnat tarawih. Allahu Akbar. Ureueng likot, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah likot. Bangga, meuyok-yok meulatah nunggu. Tabah hana lé umpeuen nunggu. Meunyoe lé umpeuen nunggu imum gohé. Roh imum lé umpeuen. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di Kamala bak tameh geusé bacut-bacut. Plam geumeusadeue nyoe. Hana lé dong, geumeusadeue. Kak ni sampai. Geukheun lé Kamala kak ni. Kiban, beres tarawih malam nyoe. Oh, beres ma keuh. Nyang meunyoe inoe hak geuseumayang tarawih poh 12 kalau nyan lé. Nyoe lagèe nyan nunggu imum, kok trép peumaté duha na. Kamoe pép-pép Kamala kak ni, ku gara-gara imum ceumeugoe. Maka geutanyoe jeuet imum bèk kadang umpeuen. Bèk lé-lé taumpeuen. Nyang jeuet keu bileue pih beres. Insya Allah aman taseumayang tarawih. Hana lé kuda. Maka ad-doa mustajabah indallah. Doa geuteurimong lé Allah. Maka mi lam buleuen Ramadhan geuangkat amal geutanyoe. Yudha'ifullah, geulipat ganda pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na saboh malam nyang cukup mustajabah doa, pajan? Malam uroe raya. Maka lôn peugah malam nyoe, malam uroe raya, malam mustajabah doa, geuteurimong doa lé Allah. Nyoe kon geutanyoe malam uroe raya, di ureueng inong lalek peugah kueh, kueh preng. Lalek geukueh ngon nyam. Lalek geukueh goe garah. Lalek geukueh boh uthén. Ngon boh uthén lalek. Mam nyan na roh boh laén, ngon boh laén lalek. Tam tu jih boh limo, boh anggor, boh apel. Nyoe ngon boh uthén. Meunan cit geutanyoe ureueng agam, malam uroe raya, ho teungku, ideh bak keudè kupi teungku. Lheueh seumayang Maghrib, keudeh bak keudè kupi, peubuet. Ya eu bola, meunyo na bola, meunyo hana bola, ka keudono ka sinoe eu deh. Ya si nyang penting bèk meuseujid. Padahai malam uroe raya, malam mustajabah doa geuteurimong lé Allah. Meunan cit ureueng inong uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt, beumeuteumé rasa, geuramah timphan ubé bola sipak raya. Ubé na ôn lampôh gob dari timu sampai barat, nyang ka habéh geupapat geuh nyang ka peugöt timphan. Geuramah timphan meulai poh 7, poh 3 barô lheueh timphan. Meutimpan geuh nyan sampai timphan. Seumayang aca that, Maghrib na takbir hana. Padahai malam nyan malam mustajabah doa. Lheueh seumayang Maghrib, taduek lam musala, taklik, tamohon bak Allah. Takbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya Allah. Lôn cukôp le dosa ngon Droe, ya Allah. Droeneuh ureueng inong neuklik. Ya Allah. Lôn cukôp le dosa ngon Droeneuh, ya Allah. Cukôp le ibadah-ibadah lôn tinggai, ya Allah. Jameun, ya Allah, watèe masa-masa dara aku, ya Allah. Jilbab han kutem sôk sagai, ya Allah. Rata ureueng kupeudeuh ôk, ya Allah. Jameun ipakat bajôh miseue binéh laôt. Imala cukôp palé akai, ya Allah. Lipetan miseue gob tai bayeue. Dudoe ipakat plueng, meuguplueng dan bayeue. Padahai lakèe bayeue lah, mana ureueng ka maté. Ilôn watèe masa dara ku, ya Allah, kok meudeuh akai ku. Luweue keutat kusoe, ya Allah. Saking keutat, ya Allah, geunteun hase tato. Tato uyueb-uyueb watèe beudôh, ya Allah. Ya Allah. Neupeumeu'ah dosa lôn, ya Allah. Oh lheueh neupeumeu'ah dosa lôn, ya Allah, neupeudoa, neupeumeu'ah, ya Allah, dosa lakoe lôn. lôn. Jakoe lôn cukup paléh akai, ya Allah. Ngon Fir'aun paléh geuhnyan, ya Allah. Puasa 30 uroe. Meusiuroe tan puasa. Watèe kupugoe saho kèe-kèe geupok, ya Allah. Lagèe baroesa bak malam 17, ya Allah. Nyoe bak droeneuh lagèe kupeugah, ya Allah. Nyoe kupeugah bak sini abéh deh, ya Allah. Abah sini cukup tajam, ya Allah. Ngon sikin salét tajam abah jih, ya Allah. Cukup malèe ku, ya Allah. Ngon pha geulungku kupeudua bak ulèe ku, ya Allah. Kuwoe bak rumoh mak geutanyoe pakon kumong kupeugah mantong ngon pintoe. Padahai bubui nyan po, ya Allah. Neupeuamphon dosa lakoe lôn, ya Allah. Oh lheueh neupeuamphon dosa lakoe lôn, ya Allah. Neupeuamphon dosa aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn sama lagèe yah ideh puasa. Tahu na puasa that. Ya Allah. Neupeuamphon dosa aneuk lôn, neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Mak lôn, ya Allah, cukup gèt akai, ya Allah. Watèe lahé lôn, ya Allah, geuplah pruet, ya Allah. Lôn mantong geuplah pruet keu geuhnyan. Ya Allah. Ayah lôn, ya Allah, geupeusikula lôn, ya Allah. Geujok péng jajan keu lôn, ya Allah. Hana tho kolor geuh bak geumita péng. Demi keu lôn, ya Allah. Geudidik lôn bak jalan Allah. Ilôn kujak bak jalan peumeurintah. Ya Allah. Lheueh neupeuamphon dosa mak lôn, ayah lôn, ya Allah. Neupeuamphon keu dosa ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn cukup gèt akai, ya Allah. Watèe sakét lôn, watèe mumè lôn, ya Allah. Watèe hawa kuboh mamplam, lakoe ku kuyue beumaté geuh geutem. Tapi ayah tuan ku geuintat boh mamplam u rumoh. Meunyoe kuteupeue meunan, ya Allah, kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon geuhnyan, ya Allah. Ya Allah. Neupeuamphon sidroe teuk ureueng chik lôn, ya Allah, mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn cukup gèt akai, ya Allah. Asai ka trok lôn ka geuyue eu putéh geuhnyan bak lôn. Han taeu hana mangat, taeu kojai kutéh. Ya Allah, neupeuamphon keu dosa, ya Allah. Ilôn ka kuklik droeneuh pun khem. Cukup gawat ka cerita. Nyan, kuklik lé. Nyan malam nyan taklik tarok ie mata. Oh, lheueh tarok ie mata, ie mata nyang teujeuh geusambot lé malaikat. Ho geumè. Dikala geutanyoe tamong lam neuraka, geucok ie mata nyan geuplè u ateueh teuleupie teungku. Geuplè bak ulèe, leupie bak até, geuplè bak até, leupie bak aki. Itheun meusigoe minggu.